Alhamdulillah. Nyan ban sudah beberapa hari takoh pemirsa. Tacincang pemirsa sudah beberapa hari ya kan, takoh-koh pemirsa tu. Akhirnya ka itimoh pucuk baru. Nyoe pucuk nyoe neunteuk akan iteubiet bungong, akan iteubiet boh. Nyan ban beuh nyoe ubeut bacut. Ha. Jadi pemirsa kah, saking ipike pu ka takoh-koh bak anggô, kan ka ikhém di ureueng. Ya, rupa jih nyoe peureulèe jih. Ya, supaya ka iteubiet pucuk baru, pat lom teuk akan iteubiet. Dan nyoe juga akan iteubiet, nampak na padum-padum boh. Tak nyang ka meuri tanda, kebiasaan bak awai teubiet bak ujong. Ha, beuh. Jadi, nyoe ho lom. Nyoe ho lom. Na padum-padum boh tanda nyang akan iteubiet. Nyang keumeunoi lé siat jinoe bak anggô nyoe ka culun, ka na hana ôn, mandum ka abéh takoh. Jadi nyoe keuh persiapan teuk lheueh-lheueh uroe raya mungken ka meuboh ah. Ya, meunan rekan-rekan beuh. Ya. Wajib anggô seulalu ta-update cit nyoe. Ya, mbak.